Stop, ojo kesusu, intro dulu. Hai, welcome to my channel. Si kakek milenial, kakek yang kakinya gatel, suka ngupil, hobinya jalan-jalan. Ada uang, kita meluncur. Nggak ada uang, kita tidur. Nangis deh di pojokan. Guys, pada episode kali ini kakek berada di daerah Tebet, Jakarta Selatan. Kita akan melihat situasi terkini Taman Tebet Eco Park. Cuaca saat ini lagi hujan gerimis guys, namun kita akan melihat secara langsung keseruan di Tebet Eco Park meski cuaca hujan. Namun sebelum kita lanjut, kakek butuh bantuan kalian nih guys. Jangan lupa subscribe channel ini dan tekan tombol loncengnya agar kalian selalu dapat notifikasi video-video terbaru dari kakek. Terima kasih buat yang sudah subscribe. Buat yang belum subscribe, kakek tunggu ya guys. Terima kasih. Baiklah, sekarang saatnya kita mulai. Let's go, check it out.